Aku dia nama itu, nama apa? Mau mana dia? Tentang ngerti keramat ini. Pulau kenal la ilaha illallah serius niku zaman umur 26 tahun. Zaman mempelajari dari segi literatur, materi yang dari ilmu kalam. Terutama karanganipun Imam Sanusi. Imam Sanusi itu ulama yang dianggap yang terbaik dalam disiplin ilmu napa? Kalam. Sampai wonten toriko napa Sanusi. Beliau memang spesialis dalam menjelaskan makna la ilaha illallah. Terus sakniki niku juga wayai maki, juga wayai bijak, wayai tua. Kalau niku lagi sering untuk sanad ijazah mulai ilaha illallah. Fakat napa? Ya diwaca akeh-akeh ya pisan ae. Mari kesel namanya apa? Ngeten nggih, makna la ilaha illallah balen nggih. Makna yang paling populer itu ora ana pangeran kang wajib disembah itu maujud illallah kecuali Allah. Cuma makna populer ini yang paling banyak mengandung apa? Kesalahan. Ya untungnya itu tadi karena yang melafazkan juga tidak paham sehingga dimaafkan. Sebenarnya tingkat kesalahannya paling tinggi. Karena nanti melahirkan mafhum la ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah kumujud illallah. Berarti liyane ana cuma ora wajib disembah. Jadi tingkat kesalahannya paling tinggi. Tapi takdir paling populer. Ini Jawa pancen bolak-balik kesalahannya paling tinggi, tapi paling nopo populer. Ya kaya wong tentang pengajian kaya kula ora dipolo. Padahal bacaan lela libasan bengi wae nggo tenang. Tapi ning video pengajian nganti jam 1. Yo ngrameni. Mbok tentang ora iso populer. Jadi kadang salah luwih nopo? Populer. Nggih kaya kula terblesek. Untung ngramati ana sing ngaji ora guys tutup menan. Akhir kula bedino pengajian ning masjid ini. Rata-rata kiai ini nggo nate ngaji kula, pengakoni kula ngalim ya sowan kula. Kalau wani pidato itu, kalau yakin kejiran nang arah tahu, tanggemu karuan ngomong no. Kalau baleni balik ya. Tidak ada Tuhan yang wajib disembah maujud illallah. Itu tingkat kesalahannya paling tinggi karena artinya melahirkan mafhum berarti ada Tuhan cuma ada wajib. Itu makna yang paling populer tapi tingkat kesalahannya. Dan karena yang melafazkan juga tidak tahu kalau itu salah. Juga tidak punya mafhum yang demikian. Jadi ini pokoknya anut, maka tidak jadi salah. Paham ya? Tidak jadi salah karena tidak tahu, tapi tetap salah. Paham ya? Kan enggak, berarti kesannya kan ada Tuhan di luar Allah, cuma tidak harus disembah. Nah, makna yang dianut oleh ahli hakikat itu la ilaha ora ana wujud iku maujud illallah kecuali Allah. Jadi di alam raya ini tidak ada wujud yang serius, wujud yang dengan makna hakiki, kecuali Allah itu sendiri. Jadi di alam raya ini tidak ada wujud yang dengan makna hakiki, kecuali Allah itu sendiri. Karena misalnya, ini merenung secara lucu, secara santai mawon. Misalnya sampai delok, bumi itu wujud, nyatanya saya berpijak di bumi. Lalu alasan dia wujud itu karena apa? Wujud itu artinya ada. Ada itu maknanya itu tidak bisa ditiadakan. Kalau bisa ditiadakan namanya itu imkanul adam. Jadi dalam teori ilmu kalam itu setiap wujud itu baina tarafayil wujud wa baina tarafayil adam. Setiap wujud yang di luar Allah itu tetap punya dua sisi. Sisinya dia sekarang itu wujud dengan arti ada, tapi dia tetap menyisakan sisi imkanul adam, bisa dilenyapkan. Kenapa? Bisa apa? Dilenyapkan. Al-adam yang sekarang asal tidak adam yang muhal, misalnya tidak mutanafian, mutadoden dan mutamasilan itu. Soalnya ngaji ilmu kalam riyen sing senam mutak dulu. Biar tidak ada kesan kalau orang hakikat itu karena bodoh secara ilmu kalam, gitu. Ilmu dialektik, ilmu mantek. Kalau baleni malih. Seperti bumi ini kan sekarang wujud. Tapi wujudnya bumi tidak berarti apa-apa karena dengan potensi bisa dilenyapkan, bisa apa? Berarti wujudnya dia tidak punya eksistensi hakikat karena bisa apa? Dilenyapkan. Nah, sekarang sesuatu yang sedang tidak ada,
ya, yang sekarang sedang tidak ada, misalnya surga atau neraka, menurut pendapat yang mengatakan belum ada misalnya. Juga tidak bisa dikatakan tidak ada secara hakikat, karena setiap saat bisa diwujudkan. Misalnya anak kita, cucu kita sekarang tidak ada. Tapi di mata Allah ini tidak ada, karena bagi Allah tahu waktunya mau diadakan. Berarti Al-Adam yang sekarang sedang tidak ada, ya tidak dengan status Adam yang hakiki, karena bisa diwujudkan. Yang wujud sekarang ada juga tidak dengan status wujud yang hakiki, karena bisa dilenyap. Lah yang tidak menerima itu semua hanya Allah. Makanya Allah disebut wajibul wujud. Yang wujudnya pasti ada terus. Mulanya Allah itu yang pertama dikenalkan oleh para nabi, para wali, nyifati Allah zat sing wajibul wujud. Yang wujudnya itu berstatus harus. Paham ya? Jadi bumi, alam raya ini bisa dibayangkan tanpa bumi. Buktinya di Mars ada, di planet yang lain ada. Alam raya juga bisa dibayangkan tanpa tanam-tanaman. Malaikat juga gak butuh tanaman. Global ini malah ini teori ilmu kalam pakai otak, dan itu dikarang oleh Imam Sanusi di Ummul Barohin. Wujud yang sekarang kayak bumi, kayak langit, kayak gunung, kayak kita semua. Sekarang memang wujud. Jika mana Mustafa itu tak pisau ya loro atine, tak jiwit ya loro, bacok ya mati. Tapi wujud ini kan bisa dilenyapkan. Sehingga wujudnya dia tidak berstatus wajibil wujud. Al-Adam yang sekarang itu juga tidak berstatus wajibul Adam. Karena setiap saat bisa diwujudkan. Kayak anak cucu kita. Sekarang tidak ada. Tapi setiap saat bisa diwujudkan. Nah. Karena wujud kayak bumi itu tidak punya eksistensi mempertahankan kewujudannya. Karena setiap saat bisa dilenyapkan. Toh yang nanti bisa menyelamatkan juga hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Adam sekarang juga bisa diwujudkan. Toh Al-Adam sendiri tidak bisa wujud dengan dirinya sendiri. Cucu kita tidak bisa mewujudkan dirinya sendiri. Hal yang sekarang belum ada juga tidak bisa mewujudkan dirinya sendiri. Toh itu kalaupun nanti bisa wujud juga karena biijadillahi ta'ala. Karena peran Allah. Lah nak ngono sing wujud saiki ya ora penting, sing Adam ya ora penting. Sing penting Allah. Toh akhirnya dimaknani la ilaha, ora ana wujud hakikat iku wujud illallah kecuali Allah. Itu sing diarani ilmu hakikat. Cuma ilmu hakikat begini ini mesti bener nih. Wes mesti bener. Kowe mesti mlebu swarga nganggo sangu iki. Artinya ben neraka ora pantes. Wong sing ilmune pun ngeten iku ora pantes bener. Mergo ora neraka, nerakane ra dido wujud. Paham? Tapi ora iso mlebu rene dhewe ora wujud. Ya, akhire wong sing makome ngene iki kira mau pangeran tok. Dadi nek ana wong ngaku wali kok ora swarga neraka iku wali swasta niku. Wis tereliminasi cara piala dunia ku selengser. Dadi yo cara wali ketemu antar wali latihan itu jadi nama. Dari cara sing pun level-level niku pun anak buah niku pun niku wali latihan, Pak. Itu ndak bener gitu, Pak. Kalau dia tidak, ya karena sama-sama tadi wujudnya surga juga bisa dilenyapkan. Wujudnya neraka bisa dilenyapkan. Kalau sampean tanya, tapi surga kan katanya abadi, Gus. Lah sing abadi itu apa karena unsur surga itu sendiri enggak tuh? Yang mengabadikan juga Allah. Mulane kula sering ditakoki, Gus, swarga jare abadi. Kok ana ayat ning gone Quran khalidina fiha madamatis samawati wal ardi ila ma sa'a rabbuk. Neraka ge khalidina fiha ge ila ma sa'a rabbuk. Keabadian surga itu masih ada istisna, ada pengecualian kecuali kalau Tuhan berkehendak lain. Berarti kan orang masuk surga ada potensi dinerakakan lagi, orang yang di neraka berpotensi disurgakan. Ya bu, iya. Aku lan bus warga kapan-kapan kepen dilebokno neraka. Ben pengalaman. Lah aku nang neraka kapan-kapan ben bus warga ben ora rasa. Lho niku kula takok tenanan. Lah aku jawab yo tenanan. Wong karuan ilama sa'arab kecuali pangeran ngersakno. Lah nek sing dia ngersakno piye keben, kok ngatur-ngatur lho. Wong sing duwe swarga neraka pangeran ngersakno. Tapi jare pangeran swarga wis selawase. Lah sing ngomong pangeran ngandel, lah sing ngomong kowe ora ngandel. Intinya kuncinya di Tuhan. Inti ayat itu adalah kuncinya di Tuhan. Makanya ketika ada seorang mahasiswa tanya saya, Gus ini ada buku yang menulis menakar keabadian surga dan neraka. Karena surga neraka itu adalah materi, pasti bisa rusak. Kenapa surga bisa abadi? Ya saya jawab surga itu tidak abadi, neraka juga tidak abadi. Yang abadi adalah iradatullah. Bahwa Allah menghendaki surga itu abadi. Jadi keabadian surga itu dikawal oleh iradatullah supaya surga abadi. Nah surga itu tidak pernah abadi. Aku rasa cilik.
Sing aran budu kandhane mulai dhisik swarga neraka mbek abadi. Wong sing ora tauhid itu ainul yakin nek surga neraka tidak. Yang abadi adalah iradatu wah masyiatullah. Lah kebetulan masyiatullah titahnya Allah tentang surga divonis abadi. Jadi yang abadi itu iradatu. Kalau surga itu materi bisa rusak. Nah, enggak dong, cerita tolong selingkuh ning swarga ya rusak. Enggak jarene kiai iki ra cerita. Ning swarga iku widodari perawan terus. Jadi kan badhe kumpuli rugen jebrol perawan meneh. Jebrol perawan. Lho iso jebrol ora rusak. Nggih mboten. Iso jebrol berarti rusak dibaleni no meneh. Iso jebrol dirusak. Lah wong cerita perselingkuhane wae nunjukno ana rusak. Wong rugen ning kono jare mangan apel kena dikunyah. Berarti iso rusak. Wane ana wali sing ning swarga mau tengok. Golek kancane ra ketemu. Misale kaya kula misale ning swarga kowe kan agak ketemu. Jadi tak wali deh. Lalu kan ning ndi? Sono sing jawab, niku Gus Teng iso mangan. Iya mung dhisik ning swarga pengen mangan enak. Jadi pangeran nuruti ning swargane mau urusan mah. Sing kita paling takok. Lah jenengan gak dar. Ora mulai dhisik aku pengen awar pangeran, dadi aku ora tertarik, ora roh. Jadi mulane ana swarga sing kelas ma'rifatullah bukro tau basira. Itu sing wa ila rabbiha napa nazira. Lah anak sing kaya rukin barang swargane yo fi tauhid mandut wa dilim mamdud wa ma'im madud. Nek bangsa pornografi, porno aksi. Pancen Quran bakal swarga pancen pornografi tenan. Wong inna ansa'na gunna insa'a faja'alna gunna napa? Abkara uruban asrubara. Dia sing musuh-musuh nak maknani sing mentek-mentek. Olane wong e angger makome cek syariat mesti mesem. Mulane pornografi dilarang teman-teman ora iso. Kan kadang bener Gus Quran sendiri pornografi. Makanya kadang nak bakat warga ngeri. Napa? Faja'alna gunna abkara uruban napa? Sumpah kono. Lah wong do seneng, kok do trauma mbek bojo ning donya sing elek ini. Trauma bojo elek tapi gak fantasi terus berlebih. Lah bojone elek mau dinasihati, maca ke elek Dik, sampe nek ning swarga dadi paling ayu. Lah itu pas kowe paling ayu tak antuk dijajari, bojoku dhisik ra ngene. Jadi pas dia dadi paling ayu, sing lanang gak matur nuwun. Mergo dianggep wong liya bojoku dhisik ra ngene. Mulane dari bojoku nek ono wedok tenggo kalah-kalah ya dadi pas dadi paling ayu, sing lanang ra kenal. Itu udah istri saya yang dulu dia ke makhluk baru. Mereka dhisik elek kok saiki napa? Jadi walhasil tetap rahmatur nuwun. Mohon kula terangkan. Lah orang yang tertanam la ilaha illallah secara hakikat itu disebut ilmu hakikat. Tidak ada wujud yang hakikat kecuali Allah itu sendiri. Yaitu kula balen malih. Yang dikatakan status wujud itu kan eksistensi wujud. Sementara eksistensi wujud pada selain Allah adalah imkanul adam, bisa dilenyapkan. Yang sekarang adam bisa diwujudkan. Itu yang disebut setiap mungkin, setiap barang mungkin di alam raya ini baina tarafayil wujud wa baina tarafayil adam. Dengan ilmu kalam terangno, setiap wujud yang ada itu tetap potensi ada terus atau ditiadakan. Yang sedang nggak ada juga bisa ada terus atau nanti suatu saat ada. Misalnya cucu kita sekarang nggak ada, potensinya ada terus. Misalnya terus mati satu keluarga kan berarti tidak punya keturunan. Atau terus kawan kawin, sebelum walang pirang-pirang anaknya gak ganggu terus nopo pirang. Berarti yang sekarang Adam bisa Adam terus. Misalnya anak turun kita, kalau kita mati keluarga berarti nggak Adam terus. Karena tidak punya keturunan. Tapi bisa wujud. Anak terus kawan kawin, terus dua anak diratutu. Nah, berarti eksistensi wujud itu bisa dilenyapkan. Eksistensi Adam juga bisa dilenyapkan. Ketika menjadi wujud kan status Adamnya apa? Hilang. Nah dengan status yang tidak permanen ini, kemudian ya tidak perlu kamu katakan wujud hakikat. Sampah kabeh. Ora ono gunane. Ini mesti benar, ilmu ini pasti benar dan kita pasti masuk surga lewat ilmu ini. Asal ya begini saja, enggak luas, enggak kurang. Nah, kemudian mafhum dari ini bisa ekstrim. Terus jadi wahdatil wujud. Akhirnya Siti Jenar memafhum nak ngono ora perlu salat. Kali Joko tinyel.
Wali songo iku goblok-goblok. Wah apa salat bareng. Mergo kena salat sing monggo bekti kan bathom. Lah bathom sampe ilang. Sing sisi apa? Mulane dari Siti Jenar, wali songo mewajibkan orang salat itu bodoh. Karena badan ini seonggokan daging nanti dilenyapkan oleh Tuhan. Diganti oleh badan yang baru kok seksine serono. Mergo sampe diilang. Mulane ora usah salat kok kelangan apa? Wah, berhubung aliran cocok rasuat penggemar ya, terutama wong Yogyo. Terutama wong Yogyo ini. Jadi aliran Kali Jogo, Siti Jenar paling akeh ning pedalaman putih. Ora usah munafik. Paham? Karena itu mau ketika perdebatan Siti Jenar memang gitu. Kalau wujud hakikat itu Allah itu ya sudah. Kita tidak cukup punya seksi misalnya batuk kita sujud terus jadi seksi dengan Mbak Rian sujud. Sebenarnya batuk kita ini hilang. Daging kita juga apa? Berarti sebenarnya rana seksi. Wah, akhirnya cara pandang terhadap bahwa wujud kita ini wujud yang adam, wujud yang tidak ada, ekstrim. Sehingga wujud kita yang sekarang ya ora perlu sholat. Lah tapi Siti Jenar yang lupa, makanya itu kalau nanti cerita, ketika debat sampai Kali Jogo itu menang. Cuma ketika debat sama Sunan Kudus, menjadi tidak adil kan gini. Kalau wujud hakikat ini tidak penting, sehingga tidak penting sholat juga, karena nanti tidak ada artinya. Harusnya juga tidak penting rabi, tidak penting mangan, karena yang barang rono kok doyan sego. Yang barang rono kok boleh wedoan. Paham ya? Besoknya ngono dari Siti Jenar. Harusnya kalau sama-sama tidak wujud, tidak butuh sholat, ya butuh mangan. Jadi sama-sama kita adam, kita tidak ada itu artinya tidak peran. Wong nggak peran dalam hal nggak sholat kok tetap berperan golek wedoan, golek panganan, proposal, golek catatan, berarti itu wujud tinggi. Jare ra ono kok roh proposal, jare ra ono kok roh ngentit duit. Makanya yang menjadi pertanyaan orang hakikat yang pakai mafhum. Misalnya Allah tuh ya alamus sirra wa akhfa. Mbok tuti piye kaya apa Allah tetep pirsa. Mestine Siti Jenar rasa kelamben, andene kelambinan ya Allah tetep pirsa. Toh nyatanya orang-orang wahdatil wujud tidak punya nyali, nggak pakai baju. Toh dia yakin pakai baju Allah tetap. Jadi isin barang sebenarnya. Ini kan. Lah dua isin berarti nganggep orang lain wujud yang memandang dia. Dia juga merasa wujud dipandang orang lain. Nak ngono ilmu hakikat Siti Jenar wis ilmu hakikat sing mafhum. Makanya saya tadi dari segi makna lain begini sudah benar, seperti saya tadi sudah benar. Tapi kalau sudah level mafhum orang bisa subjektif. Paham ya? Sudah pada level apa? Mafhum tadi. Terus jika wujud kita tidak penting, kenapa kita sholat? Paham ya? Itu mafhum sudah apa? Mafhum. Lah mafhum itu, pemahaman itu bisa subjektif. Meskipun orang syariat juga kebablasan, oleh percaya wujud ya kebablasan. Oleh kepen swarga diruangi maca la ilaha ping 1000, tahajud ping pira. Ya nanti kebablasan, nanti pangeran tidak dagangan. Tidak napa? Dagangan. Seakan-akan kalau ngamalnya dia banyak terus masuk surga lewat ngamal. Nanti pangeran tahu kecewa ambek wong syariat. Ana wong syariat mlebu swarga, ketemu pangeran. Ini cerita teng kitab itu. Wis pros bae mlebu swarga. Dia ngertos kenapa? Kula niku sak urip-urip kula ngamal terus, mboten nate maksiat, mboten nate selingkuh, mboten nate zina, mboten nate maksiat. Sak urip-urip kula kok pirang tahun nggih ngamal sing 80 tahun yo mlebu swarga. 80 tahun, mau ngamal mau 80 tahun. Meriang. Ngamal 80 tahun aja swarga selawase. Selawase lah ya swarga. Oh, sesat pisan. Makanya wong syariat itu ngaji mbek kula, ben dibeneri. Umpama swarga iku krana ngamal, maksimale wong ngamal 80 tahun. Nek umure 100 tahun ya 100. Iku ngalami bayi 8 tahun, ngalami puber nanti 20 tahun. Ayo, latihan mergawe bingung 10 tahun. Paling jeneng ku bar 3 tahun lho lagi mulai angap-angop. Wiridan lagi sadar lah apik. Wong kula sing kiai wis sadar lagi meneh mereka kan. Ya kene keluarga dari pengiran 80 tahun sesuai ngamal. Jadi ini Gusti swarga selawase. Iya to selawase nek mlebu swarga krana aku krana rahmatku. Mergo nek rahmatku selawase.
Dia nawatin kulon bersuara rahmati pangeran. Wis tak saiki krana keyakinan ngono ketemu mlebu neraka sih. Dadani ngumbah keyakinan sing salah. Lha iki tenan cerita iki tenan wonten kitab. Dan kita harus yakin bahwa cerita itu benar. Logikanya karena sudah benar. Logikanya memang begitu. Kan iki geman yakin Gus Warga krana ngamal. Ngamal pas-pasan ya hukum modal. Kalaupun ngamal kita maksimal, batas umurnya terbatas. Ya, kan Gus Warga tapi bolong-bolong. Dari swarga selawase, Gus. Iya, selawase atas nama rahmatku. Mergo rahmatku salah. Nah, ngoten nggih krana rahmate jenengan Gus. Iya, tapi kowe kadung salah. Lah iku walian mbek cerita wong sing ainul yakin husnudzon mbek pengenan. Dene ku sak urip-uripe mbok wedhik. Wis tepir wedhik. Cuma dekne carane wedhik saking yakine pengiran kita ora ngitung aku dadi kawulane. Dadi kita kira iku rada meleset. Dekne pikirane malaikat ora menarik, nyotanya tetapi ora menarik. Tengatem wonten kiai cek keluarga kula kiai gedhe yen muktamar teng kene Situbondo itu terlambat. Kowe ora sing sebab awani terlambat. Aku dhe supir wonge udah cilik, nak nyupir banter. Dadi terlambatlah tetep tok. Bareng supire kula takoki, jenengan nak nyupir kok banter. Alah Gus, kula nu makhluk luwihan ra ngarah mati. Wonge wae itu. Dadi dene nganggep malaikat mati ora kenal sih. Ya ono wong iki. Alah Gus, kula nu makhluk luwihan. Ora ngarah mati. Kok jare gak luwih caketan. Lah apa seneng nek Allah sing lucu-lucu iki. Lucu ati lho ora gawe-gawe. Menarik cara Allah napa? Jadi Allah gawe seni iku lucu. Allah iku keyakinane ngoten. Walhasil dekne dilebokno ketemu pangeran. Nyongkomu piye mbek aku jare pangeran? Nyongko kula. Jenengan ra ngarani kula. Rugi wis nyek kula. Kula nu sinten. Lho ki salah mate pantes bun neraka. Lho mboten nate terbesit bun neraka. Wong wis pokoke pikiran kula ketemu jenengan apian terus pokoke ora terbesit jenengan ngaji kula ora terbesit. Kula nu wong luwian. Wong fuduli maknane apa? Nah, akhirnya tenan kowe keyakinan ngono bagus wis sampai cara ulama hakikat husnudzon itu adalah satu pintu menuju napa surga. Ainul yakin husnul yakin. Lan kalau masuk kiai paling pede. Ngos pol pede. Wong liya tak ajari pede kalau dhewe ora pede. Kalau orang Arab mati nangis ngenes mboten ngarep. Kalau anut ulama-ulama dhisik sampai mati sumeneng ketemu pangeran. Dari Sofyan bin Uyainah ditakoki, aku ora seneng nak hisab ning wong tuaku. Wong tuaku kadang cek ngamukan. Jadi, saya ndak seneng kalau yang menghisab saya bapak saya. Bapakku cek dhe curang. Ijek duwe kadang muring-muring. Aku seneng hisab kok ning pangeran. Itu ulama dulu saking senenge pangeran itu ketika diceritani hisab ben pangeran hisab terus seneng. Terus muni Allahu Akbar subhanallah seneng Gusti nak sing hisab jenengan. Mergo jenengan Rahman Rahim. Malah susah lah hisab wong tua. Wong tua kadang cek umat ngamuke bareng. Tapi di zaman akhir, husnudzon kayak gitu tuh susahnya bukan main. Orang tuh lebih grogi menghadapi Tuhan, lebih nyaman menghadapi orang sekelilingnya. Padahal rahmannya manusia itu apa? Paling banter kalau Mustafa seneng aku, paling ya takdim, paling ya paling sih. Ini paling misopor, paling kayak dua ya receh. Paling kayak umpama akeh mau piro. Manusia itu kan gak penting. Tapi kenapa kita ini kayak lebih nyaman ketika ketemu orang, ketimbang nanti ketemu Allah. Padahal dari awal kita diperkenalkan sifat Allah yang sering diperkenalkan adalah Ar-Rahmanir. Ya memang ada sifat sajidul iqab, tapi hanya berapa kali dikenalkan Tuhan. Makanya Allah lewat hadis qudsi ngendikan ning Kanjeng Nabi, "Mat kandhani umatem, tak tulis ning arasku inna rahmati sabaqat ghadabi." Sebagian riwayat inna rahmati ghalabat ghadabi. Selawase rahmatku iso ngalahno murkaku. Paham ya tadi. Tapi kita ini kayak orang-orang yang pecundang. Jadi seakan-akan Allah lebih dekat murkanya ketimbang rahmatnya. Hanya karena kita pernah salah. Nah kalau gue salah, gue saruan. Raya-raya mesum, gue mesti salah. Tapi lu salah meneh ketika Anda curiga sama rahmatnya Allah. Anda skeptis terhadap rahimnya Allah. Begitu degil kamu memandang Tuhan. Seakan-akan Tuhan ini kayak polisi sing jahat, kayak jaksa sing jahat. Seakan-akan begitu. Pengiran darahnya duwe itu kertas, kaya godhong. Jadi kena korupsi 2 miliar, cara pengiran ya gaya sembok kertas. Perkara nak roh duwe, ora kenal napa?
Jadi ketika maringi tobat ya gampang ae wong ngumpul kertas ya kok tobat ra oleh. Wong tukang ngumpulno napa? Lah terus piye cara pangeran? Ya cara pangeran kertas ora ana gunane. Ora pangeran ra butuh du. Jadi menganggap oh jago tak goblok. Kalau iman mbek duwe kok nganti ngono. Iman ambek aku. Jadi mau ngukumi pangeran kok nak ngukumi manusa zaluman jauh lah. Manusa wis zalim kok. Jadi nek orang golek duit kok haram pangeran darane tak goblok. Kertas tambah suwi dikumpul ya tambah goblok. Ya ngono. Jadi nak nyepuro ya gampang ya tak goblok ada pura. Tapi kita kadang memperbesar kasus itu. Hukumnya Tuhan lho nggih boten hukum negara. Mulane nak sinten Abu Nawas paling pinter nak maksa pangeran. Dulu bimislu ada dirimal. Dosa kula niku kaya patire sepuro. Tapi sepurane jenengan tetep luwih dem. Nah jarene hikam sing aran hikam luwih ekstrem meneh carane supaya orang yakin rahmate pangeran. Wa ayyu qadaril insan hatta yakuna lahu dzanbun la yasahu akurati. Wa ayyu qadaril insan kowe iku sapa lek Ruhin Mustofa iku sapa ora kanggo. Rukin Mustafa ning alam malakute Allah, bumi iku 7. Sing ketok ning donya sakmene. Umpama disorot ning satelit, rukin ku karek sak titik. Sak titike titik, sak ngisore meneh. Wong ra kanggo. Lah wong ra kanggo musa umpama nakal ya ora ana gunane. Dadi kamane cara pangeran, ana gedung kokoh, sing nuwakal iku semut. Mbok nakal kok apa tak nganti ngrubono apa, nrimo napa? Semut. Buen nakal wis ape bedegasan ape nyewapati keramik ape nyewapati soto. Cara pengiran sambah mulane dari hikam. Manusa enggak nilainya apa nganti iso menghancurkan hak ampun itu. Wa ayu qadaril insan hatta yakuna lahu dzambun la yasahu afu rabbi. Justru wong sing nyangka ra iso disepuro pengiran wong sombong kaya dekne penting ae nganti iso ngadepi sepurane pengen. Iku semut kabeh. Ya kaya semut nuakal ning gedung sing mewah sing kokoh. Mbok nakal kaya bol, macane gendeng lho kira-kira ora iso. Wong nakale semut ndak nganti piye. Lah nek kowe nyangka ora iso disepuro berarti kaya kerajaane Allah iku kowe kaya gajah kaya raksasa sing iso ngrubono kerajaane Allah. Lah iku sing mari iso disepuro kowe sombong. Dadi saiki dosa mari iso disepuro mergo napa? Sombong. Nganggep dosamu iku banding mbek sepurane pangeran. Seakan-akan tingkat sepurane pangeran kalah mbek dosa. Lha iku jenenge sombong. Lha iku sing mari ra napa? Disepuro. Mergo Allah iku kabeh dosa iso disepuro kecuali sombong. Mulane layat khurul jannata man fi qalbi misqalu habbatin khardalin min kibrin. Nek ana sombong ora iso disepuro. Mulane kula ulama paling hebat. Kula wis sering dikandani. Umume kiai ora anteng sakinah. Yo kiai wong aku gak mau kiai ayam kok. Lah kok ayam biaya itu pengenan apian. Iso-iso maca subhanallah sing suci Allah sing gedhe Allah sing agung Allah akbar. Sore omne Allah akbar subhanallah akbar. Lah aku manusa ana di dhuwit golek dhuwit nek lesu mangan. Manganku jos. Ngetokno kawulan. Gusti kula mangan wong kula ra jenengan dadi kula nggih mangan. Kula ngombe Gusti wong kula manusa lah jenengan ora usah ngombe wong pangeran. Akhire mangane wali lho mangan wis dadi wali. Ngombe dadi ora usah mirip dan wis wali. Mergo mangane iku dadekno pareke pangeran, ngombene dadekno parek. Mulane Abdul Qadir napas mlepuk kan kok. Sampeyan delok teng manakib. Fa wa ma akaltu hatta qila li bihaqi alika kul wa ma taribtu hatta qila li bihaqi alika isra. Dari Abdul Qadir. Aku urung tau mangan, nganti ngenteni pangeran duwe titah Abdul Qadir mangano. Aku ora tau ngombe kecuali pangeran duwe titah Abdul Qadir bihaqi alika. Kowe saiki tak titahno kudu mangan, kudu ngombe. Maksudnya Abdul Qadir adalah saya ini hamba. Saya atas nama kewalian saya ingin saya tidak makan. Tapi titah kehambaan saya dipaksa oleh Tuhan supaya saya makan. Mulane mangan ini jadi wali ini. Mulane santri ini wiridan ada di wali dia ngentekno pitik jago wali. Lha iku sirine ngene iku ya tak paham. Lah saiki tak terangno ben ilmune wali. Pancen ilmune wali sing paham padha wali. Nek ora paham. Lho kok ora paham kok sampean ora. Ngenteni diterangno mau paham diterangno wong. Iku ora orisinil. Paham ya? Lho kula nu paham niku ndak diterangkan orang. Memang paham sendiri. Karena saya merasakan. Jadi Abdul Qadir saya tidak pernah makan kecuali ada titah aku dihaki alaikan. Kowe tak titah mau kudu mang. Aku ora tau ngombe kecuali pangeran muni wis Abdul Qadir dihaki alaikan atas nama hak saya kamu saat titahkan kudu gelem kok.
Akhirnya Abdul Qadir ketika makan ketika minum malah dadekno parkene pengira. Karena di situ ada penghambaan yang sejak. Dan dia kesaksian yang terjadi bahwa sing rabu mangan pangeran, sing dikjaya napa? Pangeran. Maksudnya dia mangane ya dadi wali, wiridane dadi wali. Ya tak murid itu. Dari nanti guru ora wali-wali dene mangan-mangan wali dadi wali. Nanti boke protes. Lah cerita, lah mana hakim sing nerangno kiai ra paham pokoke entuk pitik, sing takok Muhammadiyah darani sirik ora bar. Ajane sing takok ya gelem memahami, sing nerangno paham. Lah iku sambung. Paham nggih? Sing takok gelem memahami, sing nerangno ya paham. Lah padha ora paham ongkok-ongkokan tok. Ora ono bare. Nanti anggere takok tiang-tiang sing rasa memahami. Menurut Anda fenomena Abdul Qadir begini. Wong Anda yang bingung kok tanya saya. Kalau Anda orang pinter ya bingung Anda hilangkan sendiri. Sudah ngaku pinter kok bingungnya minta dihilangkan orang lain. Enggak, saya berguru ya. Kalau gitu tak terangkan. Aku mau kan. Jadi jelas permainan kita harus apa? Kita ini mitraan, lawan, apa istiftah, murid berguru. Orang-orang prabanding kan rugi tuh. Saya ini bingung. Anda itu orang pinter kok bingungnya minta dihilangkan orang lain. Kalau Anda pinter ya bingungnya dihilangkan sendiri. Paham? Jadi kenapa? Makanya Nabi Muhammad itu luwih hebat dibanding Nabi Isa. Nabi Isa dadi wali mergo khusuk amen wiridan. Nabi Muhammad pas mangane iso dadi wali. Bahkan Nabi Muhammad sering menunjukkan di depan sahabat dan di depan umum. Karena menunjukkan tingkat keham. Jika ketika Nabi Muhammad bilang saat makan Bismillahirrahmanirrahim, memang benar-benar tertanam. Tanpa Bismillah, tanpa nama Allah, saya ini tidak bisa makan. Orang Pak Ube mau Bismillah mau rutin, orang tahu paham. Mulane mangane Nabi ra iso entek akeh dengan kedekatan Tuhan, haibahnya Tuhan, wibawanya Tuhan. Terang arah dene warak nemen-nemen. Kok arah nganti glegan terang arah. Wes yo kere ra mangan ngerti sego. Iku ora kere wetenge kok tau kita yo kere. Karena tidak mungkin tingkat keberhadiran Tuhan begitu kuat kemudian ngentekno sego. Itu mokal, paham ya? Itu sesuatu yang tidak bisa menyatu. Masa kehadiran Tuhan begitu kuat kemudian ngentekno napa? Lho niki tenan boten juga. Lah wong sing ngentekno sego itu ya miskin secara perut juga miskin secara tauhid. Karena kalau bismillah itu tertanam luar biasa wibawanya. Sehingga dia kalau makan itu sekadarnya sebagai eksistensi kehamba. Bukan mangan sing akhire molo-molo mbek dua-dua tuangan loro kerja kabeh kok kepiting. Dari guru kula ngoten. Kowe rahat bae ora tau mangan tandu. Mau ora kepen kok kepiting. Kepiting sipite loro ra mangan nyekel. Lalu saat daging alat mau ana sendok ora garpu. Pusing. Paham ya? Itu sirine kenapa ana cerita pitik Syekh Abdul Qadir. Kula mboten bela Syekh Abdul Qadir mboten. Tapi sesama wali itu memahami. Paham? Ini ilmiah saja ya. Paham ya? Ilmiah. Memang kita mungkin ya kayak sampean semua orang sebenarnya pernah jadi wanita sekian menit sekian detik ya. Itu kan tingkat keabadiannya yang masalah ya. Karena ya kadang kumat seneng dunia, kadang kayak saya relatif stabilannya ya. Artinya kan kalau lama tetap beda ya. Artinya kan patokannya jelas nih. Karena dia cara memahami dulu kan orisinal orang anut-anutan. Jadi tingkat kestabilannya lebih tinggi, lebih stabil. Ya kadang error tapi kadarnya 0. Ya anak 0, berapa? Itu giling-gilingan. Napa giling-gilingan anak menuso. Itu pernah saya ngaji di Bojonegoro itu orang-orang biasa baca manakib itu. Akhirnya dia ngaji lagi manakib sama saya. Gue ngafaroi manakib sinkrono titik. Akan dan ini. Jadi filosofinya gitu. Orang yang musyahadah, yaitu tadi orang yang tahu makna la ilaha illallah, tidak ada wujud yang hak kecuali Allah. Itu tertanam betul. Berarti dia tidak bayangkan kenapa sih manusia butuh makan. Enggak terbayang kenapa manusia butuh. Karena yang terbayang dia, andai kan Allah menghendaki manusia tidak butuh makan, tentu manusia juga tidak butuh
Buktinya Allah mampu menciptakan malaikat yang tanpa makan. Jadi orang yang waras-waras kayak Abdul Qadir itu janggal. Kenapa sih manusia butuh makan segala? Buat saya dikayakan malaikat saja ya Allah membaca tasbih terus tanpa butuh makan. Toh Anda mampu nyatanya bisa bikin malaikat yang tanpa makan. Terus Abdul Qadir dipaksa oleh kita agung dihaki alika gak Abdul Qadir gue tak kayak manusia kudu doyan mah. Lah mangane Abdul Qadir sebatas itu. Fawa wa ma akal tu hatta qila li bihaqi alaikul wa ma syarib tu hatta qila li bihaqi alaika isra. Terus wa aman tu kaminar roda. Kalau orang sudah begitu pasti terselamatkan dari kehinaan. Paham ya? Akhirnya Abdul Qadir terus layak mendapat kita wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa tusna ala aini. Berarti unsur yang dia dilakukan murni mahabbah, murni kecintaannya pada Tuhan. Nah, gue kan kena hijab. Jadi cara gue wong lesu kudu mangan. Bagaimana bisa war tanpa mangan? Jadi yang kamu, berarti ilmu kamu kan seputar perut yang ada di kamu. Petualangan ilmiahmu, seawakmu toh, jadi gue tengem narabu kayu mangan terus tuh. Sementara petualangan Abdul Qadir berbandingkan di malaikat. Ya Allah, engkau mampu bikin malaikat yang tanpa makan. Kenapa tidak mampu bikin saya yang tanpa makan? Anda kan mampu juga, engkau kan mampu juga. Berarti Abdul Qadir tidak pernah bisa didikte oleh weteng sing dialami dene saiki. Lan aku kan bedino didikte. Mulane angel dadi wali masuk wiridan terus. Karena wiridan berkesan pikirane ya mangan. Betapa bodohnya kita. Wong awak kita sing rentak begini kok bisa mendikte kita. Mestinya kita tidak perlu dikte. Misalnya kula setiap saat masih makan. Tapi aku tetap ngerti, nak pangeran mampu gaya malaikat. Jika aku ngerti, Gusti kula nu manusa. Tapi sajane dengan mampu bikin saya enggak usah makan. Buktinya malaikat bisa tanpa makan. Jika kalau saya makan itu tidak sampai mendewakan, nak perut gak makan, gak waras. Itu akan saya bodoh. Saya alhamdulillah tidak termasuk ulama yang bodoh begitu. Kalau syukur. Paham ya? Mungkin itu saja ada penyakit ngono, tapi kok mari ini. Putus di paham ya? Itu kebodohan. Lu kayak jari wong pinter kok bisa didikte wat. Harusnya didikte oleh alam malakut. Ya Allah engkau mampu bikin malaikat tanpa makan hidup. Berarti harusnya engkau juga mampu bikin saya tanpa makan hidup. Cuma terus kemudian ada titah agung bihaqi alika kopiye kayak menuso kudu doyan mangan. Tapi kan atas nama titahnya, bukan atas nama keterbatasan ilmu kita. Paham? Ini kan beda sekali. Antara ilmu yang faktor hijab dengan ilmu karena titah agung kan beda. Lah ilmu sing saiki kena hijab, mulane mareni, dengan dipron mareni, ilmu gentu-gentu mareni. Lah nek teori nak ramangan lesu ra kudu ulama sing ro lonte yo ro, bajingan yo ro, direwangi garang mergo kuwatir lesu kok. Lah nek kowe ilmu ngono padha be bajingan padha be naonte. Nek kowe wong alim, kowe wong saleh, wong sing maca subhanallah wallahu akbar kudu yakin kabeh kertane pangeran. Lan kula ora bangga be ilmu weteng nak lesu nak dipangani warung ora bangga wong yo ro. Pedes lah yo ro nak mesti kudu mangan. Lan dari Imam Ghazali wong kok ora marifat iku laisa farku benahum babenal bahaim. Mergo yo cara berpikir koyo kewan nak lesu mangan. Lha iku pedes yo ngono padha cara berpikir. Kalau cara berpikir Abdul Qadir Imam Ghazali, Allah engkau mampu bikin malaikat tanpa makan bisa. Mbok yo mampu bikin saya kayak begitu. Enggak bisa kamu manusia tetap makan. Ya enggak apa-apa kali itu kehendakmu. Tapi kan tetap karena kehendakmu bukan karena keterbatasan ilmu kita. Paham? Sama nak wari carane dadi wong sing ya wae wali kok jalur ilmu. Kalau menyerah kuat lewat jalur wiridan gak sembuh. Ya ora kuat ya ora bakat. Dadi kumpul. Kalau ini sewanteng dia itu sing pernah keluarga itu. Bapak Pulau Baile Lukman itu sini Mbak Dinyati, si anak sini Mbak Mukid. Ya ini pulau ini untuk sanad ingin lebih dijajai. Mbak Mukid itu alim-alimnya ke Sedan. Dari Sedan itu Mekair. Itu nak diundang tahlilan, la ilaha illallah pisan terus mulai. Ngomong ada karpe gremeng, tapi wong alim nggak ada dibantah. Nah, sekarang akhir-akhir ini saya sering dapat ijazah dari Mbak Mun, dari guru-guru saya juga hanya tentang la ilaha illallah tok papat. Ternyata anak kakean itu ngenyak pangeran. Si tok itu karo bendel sing 99 menang napa? Mergo pangeran tetep ora trimo, kalah ora trimo. Tapi sampeyan dibengkol wong akeh. Aku kalau ingin ini kalau niki tanya tahu, ini ku seminggu yang lalu napa 2 minggu. Wonten tangga asga mati. Kulo niku jarene di makamna jam 09.00. Kulo kan tepat waktu jam 09.00. Ternyata wong wis do nyolati. Wong ngenteni kulo orang teko. Sudah ada kiai yang nyolati. Kulo teko dari anak-anak.
Kejenan nyolati maling. Lah apa? Kersane keluarga malam diumumno. Salat yang kedua di mami Gus Pak tamu. Mamtene tak wis cangkem. Ora usah. Kersane barokah. Mari ra barokah ngene kiai diatur ulama diatur. Larene ya. Iki boten sak boten apa-apa lagi. Ben apen barokah yo nurut kiai aja ngatur apa? Iya. Dari kiai-kiai liya. Nek sing ngomong jenengan yo kok ora tersinggung. Dene iri, mergo dadi kiai nurut masyarakat ngiri. Kok ana kiai ra nurut tetep dihormati iri. Sakjane kula nu mboten preman niku mboten terus nakal kok. Kula nu yakin pangeran disebut pisan wis mati. Wong-wong ae sing gak tau yakin nak pisan. Ya wong aku wis elu yakin mbek pangeran pajak wong sing latihan yakin. Ya ora level to, Pak. Sama tak cerita mal. Ini kisah lucu-lucu orang-orang sufi itu. Yang bikin apa itu? Sing Quran cilik Istanbul loh. Istanbul itu kalau mitosnya di Jawa yang paling asli itu kan 7. Itu di antara wali yang bikin itu wali daerah saya. Jadi Tengkarang Atem, Tengkedan itu wonten wali namanya Basarji. Dulu itu terkenal sing bikin apa? Istanbul. Kalau termasuk orang yang pernah punya Istanbul. Tapi tak kasihkan orang karena saya tidak percaya gitu. Mengaku bebas sini kira-kira konco kok malah belum gawe napa produknya. Dari raga wong sing iman ben apa? Kudu penting kok bukan aku, wes makomku terang. Nah itu walhasil Batar ini di tradisi aneh. Kalau orang hormat kiai, nak apa nahlil bapaknya kan nganti nyembelih wedhus nyembelih kebo. Walhasil orang suka nyembelih sapi. Sangking kepinginnya dihadiri Batar ini. Ternyata karena kiai kan tahlilan kan sing order akeh. Sing order napa? Dan Batar ini rawuh. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pun nggih kula badhe mampir teng mriku. Sing di omah gerem. Ngentekno sapi entek opo to. Jadi gitu cerita. Waktu sing Batar ini krungu. Ben ora ilmune wali padha. Niki cerita to. Nah ilmune wali ku padha. Tidaknya pas padha warate ku padha. Nah pas error ya empoh kadang error. Kita sini gak terima. Ya saiki kon nyembelih sapi meneh. Juga jajan-jajan kon ge meneh. Aku tak teko tak tahlilan musuh. Tapi dites sik. Wah, suwapi. Ayo ketokno wit popo. Kiai kan kadang mutu jajan. Wit popo kan ketok. Suwapi kon nimbang ning sitoke. Wis tlancang nang kono, timbang. Sing sitok kosong. Dicekel Kiai Sarbini bis langsung jumpa. Nabi bis kok kalah. Jadi ini wit popo niki Kiai sapi kan jumpat ngeten. Kita Sarbini nyekel itu. Bis ini pun jumpat ngeten. Lah yo bis kok yen on cekap ya cekap. Niku padha mek crita hadis iki. Mergo nek bandingane pangeran niku ora ngalah ana sing bandingi. Mbok 90 sama ben. Terus bandingane mek sing duwe kok. Bandingannya mbak sing pangeran tetap mau dibanding-bandingno tetap malah cari kalah. Ada yang setara dengan tuh. Termasuk kesalahan kita juga ada setara dengan tuh. Amal kita juga ada setara dengan tuh. Paham ya? Mulane la haula wala quwata illa billah. Kalaupun kita tersingkir dari maksiat juga karena kekuatan Tuhan. Kalaupun kita punya kemampuan taat juga karena kekuatan Tuhan. Makanya la haula wala quwata illa billah kata Nabi kanzun min kunuzil arsy, termasuk gudangnya aras. Karena kalau kita meyakini la haula kita akan pas di bawah aras. Karena sudah tidak menyaksikan kekuatan kita, tidak menyaksikan ikhtiar kita. Yang kita saksikan adalah kekuatan yang maha agung dzul arsyil majid. Sehingga disebut la haula wala quwata kanzun min kunuzil. Tapi kita ini kan sok soleh. Amal sing akeh menuju swarga. Iki amal sing dadekno kowe parek swarga. Ya itu tidak apa-apa kalau orang syariat ngomong gitu. Tapi kalau sampai melok, ya pokoknya orang ngomong ngono ya melok orang marami. Nak kula nggih serak tertarik. Tapi sampean ora sanut. Tapi dari ngaji ini sampean tahu tadi ya. Jadi la ilaha illallah itu tidak ada wujud yang hakikat kecuali Allah itu sendiri. Karena wujud yang sekarang sedang wujud kayak bumi, imkanul adam bisa dilenyapkan. Yang sekarang sedang adam juga bisa imkanil wujud. Sehingga kedua-duanya sama-sama tidak permanen. Lah yang wajibil wujud yang permanen hanya Allah Subhanahu wa taala. Benar Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Ladin alam ta'ala.
Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hanan al-mannan. Ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal anna ritanah wa dzurriyyatuna wa man ahabbana wa talamikatina ya wa rasulaka Muhammad. Rasulullah yasfu alaihim ayatika yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim binas. Allahumma ya Allah bi haqqi rahmatika wa sa'ati fadlika. Wa fi haqqi subhika ya Allah ij'alna ya Allah ma'a talamikatina wa jama'atina wa ma'afina mimman sabbahaka ya Allah wa hamdaka wa kabbara. Hatta nakuna ya Allah musabbihina lak mukabbirina lak hamidina wa hatta nahya wa namuta wa la nara illa zatakal aliyah wa illa iradataka tamah fa nahnu nashhaduka bi annaka la ilaha illa anta wahdak la syarika lak lakal mulku ya Allah lakal hamdu ya Allah hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'dal lakal hamdu ya Allah la nuksi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsika ya Allah lakal hamdu kama taqidi jalali wajhika wa 'azimi sultanik ilahana ya Allah nahnu mustaquna ilaika musabbihuna laka hamiduna ilaika ya rafi'una fasubba 'alaina ya min minanika tamah ya Allah min rahmatika annal qaka wa nahnu musabbihuna lak wa nahya wa nahnu musabbihuna lak ya Allah innaka ya qulta wa qaulukal haq ala lisani rasulika Muhammad wa khalilika Ibrahim inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Rasulullah Muhammad wa ala alihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Separuh.